Croeso i Amser Stori Tonya. Hyfryd gweld chi gyd. Nawr, dwi wrth fy modd gyda stori heddiw. Y bysedd bywiog a'r bodiau blin. Wedi cael ei ysgrifennu gan Nicholas Catlow, David Sinden a Matthew Morgan. Y bysedd bywiog. Direng i cwrdd â nhw. Ar y top mae gyda ni taid, mam, dad a nain. Ac ar y gwaelod mae Mick, Mag a Mog y babi. Con ni'n dechrau. Teulu go ryfedd, ond un hapus iawn oedd y bysedd bywiog. Roedden nhw'n gwirioni ar gael hwyl. Cafodd mam a dad hwyl wrth addurno'r tŷ. Ha ha! Beth am lawr glas a melyn? gofynnodd mam. Hwrê, atebodd dad. Glas fel yr awyr a melyn fel banana! Cafodd taid a nain hwyl yn sglefrholio yn y cyntedd. Wii! Gwaeddodd taid gan chwifio'i ffon. Wŵp, wŵp! Chwarddodd nain. Cafodd Mick a Mag hwyl yn chwarae môr ladron! Beth am hwylio ar fôr o swigod? meddai Mag. I ffwrdd â ni ar draws y lli! meddai Mick. Hi hi! Wele di fi! chwarddodd Mog y babi. Roedd o'n cael hwyl wrth smalio bod yn siarc peryglus. Du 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 du. Roedd sŵn chwerthin y bysedd bywiog i'w glywed yn glir y tu allan i'w tŷ bach lliwgar. Ha ha ha! Wî! Hi hi! Hw hw hw! Wp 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 ww! Ond nid pawb oedd yn mwynhau'r sŵn. Y drws nesaf roedd y bodiau blin yn byw. Mae'r bysedd bywiog na'n cael hwyl eto, cwynodd Misus Blin. Dwi ddim yn hoffi hwyl, cwynodd Mister Blin. Rhaid i hyn ddod i ben. Sleifiodd y bodiau blin at dir bysedd bywiog, gyda llond llaw, bob un o gaws bodiau traed, ych! Barod, sibrydodd Mister Blin. Anelodd y bodiau Splych, splat, splwtsh! Taflodd y bodiau'r caws drwy'r ffenest. Ond pan welson nhw ei gilydd yn gaws i gyd, chwerthin na ddy bysedd bywiog. Drapia, meddai Misus Blin yn flin. Mae syniad arall gen i, meddai Mister Blin. A dringodd i ben y to a gwthio piben ddŵr i lawr y corn simdde. Trodd Misus Blin y tap. Dechreuodd tir bysedd bywiog lenwi â dŵr. Ond roedd hynny'n goblyn o hwyl hefyd. Dwi'n nofio fel morforwyn, meddai Mag. Deifio sgwbr i mi, byrlymodd Dad. Aeth y bodiau blin adref dan gwyno'n flin a sbecian i mewn i gwt ei bwysfil troed. Bleddyn. Bleddyn! Deffra, bwystfil budur! Rhaid i ti fynd am dro at y bysedd bywiog! Stompiodd Bleddyn y bwystfil troed i mewn i dir bysedd bywiog. Grrrr! Chyrnodd. Aaa! Gwaeddodd y bysedd bywiog. O-o! Allan â ni! Rheda! Roedd hyd yn oed dianc rhag y bwystfil troed yn hwyl i'r bysedd bywiog. I ffwrdd â nhw yn eu car efo bleddyn yn dynn ar ei sodlau! Traed arni, Dad! gwyddodd Mam. Daethon nhw at lyn a neidio i mewn i gwch. Fuoch chi erioed yn morio? canodd pawb wrth rwyfo drwy'r dŵr. Aethon nhw ar drên. Tŵt tŵt! Ac ar reid arswydus. Whee! Ond roedd Bleddyn yn dal i'w dilyn. O, tydi dianc yn andros o hwyl! Gwynodd Nain wrth i'r bysedd bywiog hedfan mewn balŵn aer fawr, ymhell o gyrraedd y bwystfil troed. Wel, neu, felly roedden nhw'n tybio. O, mae o'n dal i'n dilyn, gwaeddodd Dad. Gyfeilodd y bysedd bywiog yn dynn wrth i'r gwynt ei chwethu'n ôl tuag adref. Ylwch! Mi welai'r bodiau blin yn ei gardd, meddai Mag. Cafodd Taid syniad. Beth am alw i'w gweld nhw? Parasiwtiau barod, bawb! meddai, gan blannu blaen ei ffon i mewn i'r balŵn. Bang! Ffrwydrodd y falŵn! Agorodd y bysedd bywiog ei parasiwtiau a hedfan yn esmwyth i lawr. Ond doedd dim parasiwt gan Bleddyn a syrthiodd yn blwmp ar ben y bodiau blin! Glaniodd y bysedd bywiog wrth ymyl Bleddyn. Amser cosi! gwaeddodd Nain. O, cosodd y bysedd Bleddyn nes i hwnnw chwerthin hefyd. O, roedd y bodiau blin yn sownd ac roedd pawb yn chwerthin. Na! crefodd y bodiau. Peidiwch â chael hwyl! Ond dyna wnaethon nhw, gan fod y bysedd bywiog yn gwirioni ar gael hwyl. Ha ha! Hi hi! Hw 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 hw! Wehey! Yum! Whee! Hw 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 hw! Y diwedd. A dyma ambell i lun o'r teulu. A llun ola, Bleddyn a'r bodiau blin. Hwyl am heddiw! Cwestiynau i chi. Rhif 1. Beth oedd y bysedd bywiog yn gwirioni ar gael? Rhif 2. Pa liw oedd mam a dad wedi addurno'r tŷ? Rhif 3. Beth oedd enw bwysfil y bodiau blin? Rhif 4. Ar ôl i'r falŵn aer ffrwydro, byrstio, sut nath y bysedd bywiog cyrraedd y llawr? A rhif 5. Beth oedd Nain, a gweddill y bysedd bywiog, wedi wneud i Bleddyn i wneud i fe chwerthin?